Hashtag Two Finger Rule. Proteha bo mes cu Neutrogena, e protector solar di Aruba su carnaval. Peace out! Hello, hello. Hello, hello. Oh, no. No me escuchan Hello? Okay, we are live. Yes. Bon dia, bon dia. Welcome to Sincerely Carolina. Excuse me, ainda mi ta probando di get used to e consoles nan di Cool FM. So be patient with me. Um, mi ta spera ku tin hende lantá awor aki. Mi a wak ku kaya ta ta hopi druk entre ayera nochi ku awe madrugá. It's really nice to see ku tur hende ta having a really good time. Mi ta spera tambe ku tur hende ta having un safe good time. Pero nos a papia un tiki di esei un djis. Um, mi nomber ta Carolina Tielspan. Mi ta e host di Sincerely Carolina, unda ku mi ta spera ku mi por eduká, informá i konsientisá riba diferente tópikonan. Awe mi tin dos awesome guests. Mi ta bai laga nan introdusí nan mes un djis. Mi kier a kòrda boso um, promé ku tur kos di mi awesome sponsorsnan, Friskies. Nos ta tin un super cool giveaway. Dan mi kier a bisa pabien na Esther ku a gana e Friskies giveaway. I tambe mi kier a bisa pabien na Taina i na Vicky pa gana e Neutrogena giveaway. Si boso por a skucha na kuminsamentu, tur dos tin awesome campaigns, dus bo por partisipá den tur supermerkado ku e Friskies giveaway. Pero tambe mi kier rekordá bo pa usa sufisiente sunscreen at all times, no solamente durante karnaval, pero sunscreen ta importante. E two finger rule ta bisa ku bo ta usa ongeveer dos dede, e amount ku bo mester usa di sunscreen ta ongeveer dos dede. Dus please kòrda esaki ora ku bo ta bai den solo pa asina sigurá ku bo ta kuida bo kuero i esaki no ta haña sun damage. Anyways, without further ado, mi ta bai laga um, mi awesome guestnan introduci nan mes. Nos bai papia eigenlijk un tiki di concientisacion durante carnaval, con pa haci esaki mas safe posibel. Siman pasa nos a papia di seguridad di mucha den carnaval, awor nos bai papia un tiki di adultonan, pasobra mi ta kere ta importante pa refresh despues di dos aña sin carnaval con esaki ta bai eigenlijk. But yes, without further ado, mi ta bai pasa e palabra pa Ghislaine. Hallo Ghislaine. Ghislaine no ta nobo to Sincerely Carolina, so I love familiar faces. Hi. Bon dia, bon dia. Oh, wait, let me turn you on. Bon dia, bon dia. Kon bai? Bon, kon ta ku bo? Bon. Super great di wak bo den un otro. Right? Bon, mi pena ku rato tambe, se semper ta leuk. Super leuk. Bon, mi nomber ta Ghislaine Koeiman, mi ta traha na Famia Planea Aruba, ya pa kasi sinku aña kaba. Dus, si, esei ta Ghislaine. Ok, mi ta kere ku nos tin ku do a little bit better than that. Konta nos un tiki eigenlijk Ghislaine. Di kiko bo trabou ta enserá na Famia Planea eigenlijk. Anto kiko esaki ta ya enserá, kiko tur Famia Planea ta hasi. Mi ta kere hopi hende sa, pero Ban refresh Bon, tur hende un kiko rato. Mi trabou ta na Famia Planea? Wel, mi trabou ta consisti di hopi cos na Famia Planea. Famia Planea ta Sena un klopt. Team di tres hende, ke men ta tur cos tur hende ta haci. Nos ta brinda informacion na e hobennan, na e adultonan, nos ta duna lezing na diferente school, nos ta duna workshops na oficina mes tambe. Nos ta purba di guide y brinda e informacion vooral den locual ta e area di salud sexual. Y ora nos bisa salud sexual, hopi hende ta pensa nos ta papia di acto so, pero no. Salud sexual ta encera asina hopi cos for di crecemento, cambio di curpa, partinan di curpa, con pa proteha bo mes. Anto esey ta un tiki di loke Famia Planea ta haci, pasobra nos tin ocho diferente servicio, brinda workshops, nos tin Famia Planea on the spot, caminda nos ta na diferente scolnan brindando servicio. Nos tin e parti di delivery, caminda cu si abo no por yega Famia Planea, anos ta yega cerca bo. Nos tin tambe e online counseling cu ta 24/7. Dus y nan ta haci uso di este e counseling ey. So nos ta haya nos message por ta un 10 or di anochi full di un panic. Anto nan ta haya contesta e guide cu nan tin mester. Y tambe nos ta traha hopi bon cu diferente partners nan. Awesome. Mi ta sinti semper importante pa repeti un tiki eigenlijk di kiko tur, ja, bos ta hasi, so mi ta echt haña ku gewoon bos ta hasi so much y mi ta kere ku ora ku algo ta existi un tempo largo, hende just asumi ku it kind of stays the same, of te ora ku abo mester di djele bo ta bai buska pasa y, ja, tin ora bo no ni sa ku bo mester di un service, so ta importante pa share informacion even. So I love locual cu Famia Planea ta haciendo. Bos ta growing tambe. Bos tin logo nobo, bos tin un space nobo, so bos website ta amazing. Mi ta haña ta importante pa hende sa cu tin accessible resources when it comes to manera pa bisa educacion sexual y tambe con pa ser safer. Correcto. Y nos ta purba di haciele den un safe space, cu bo por sinti bo na cas, cu si tin pregunta, bo sa cu bo por bishita nos. Tin hende cu ta prefera di toch, ya cu nos ta full den e digital area, ban manda un message via Facebook of Instagram y asina ta mas accesibel pa tur hende tambe. Yes. All right. So nos tin un otro guest ki nanan mi ta kere ku e no ta desconoci na Aruba. Lito, bon dia. Bon dia. Ok, Lito, konta nos un tiki, ja, eigenlijk di ken bo ta y bo funcion na KPA, anto we'll go from there. Si, mi nomber ta Lito Laclay, casi 34 aña na Cuerpo Policial, casi 10 aña trahando como coordinator di Bureau Communicatie, Voorlichting en Preventie. Si bo wak bon, de parti di Cuerpo Policial, si mi wak hi su trabou, practicamente ta mescos, pero den area di Cuerpo Policial. Atrobe nos ta purba dirigi tur soort di manera, nos ta duna mas cu 100 lezing pa aña, sorry, y atrobe riba tur plataforma nos ta como Cuerpo Policial pa purba reach mas hende cu ta posibel. Eigenlijk pa concientisa hende, nos ta traha mas riba e parti preventivo. Dus esey ta nos tarea, concientisa y zorg pa eigenlijk tene purba di siña hende kico ta e tareanan di Cuerpo Policial. Correcto, y si bo wak bon eigenlijk mi ta kere ora hende pensa, no, di un organisacion manera KPA, nan no ta pensa riba prevencion hopi biaha, hopi hende ta pensa ya achteraf, pero tin un rol tambe y den nan y mi tin cu bisa cu e ultimo lunanan sigur tin un campaign basta fuerte. Ami ta hañele, mi ta haña pret, mi ta haña leuk, pero hopi engaging tambe cu KPA tin cu nele, pasobra na final di dia nos ta papiando di cosnan serio, berdad, pero nos tin cu siña cu nos poblacion no tur ora gusta ora cosnan ta worde menciona den un tono serio. Anto mi tin cu bisa e cantidad di shares cu mi ta wak di e anuncionan di KPA, shares riba social media pero den group chats, ta efectivo pasobra e ta yegando na hende cu, hey, bo mester tene cuenta cu diferente cosnan, tene cuenta cu kico ley ta bisa, tene cuenta cu kico por, kico no por. So mi pregunta eigenlijk ta con bo sa yega na e punto pa cuminsa haci e switch aki di ta un tiki mas engaging usando social media manera Gis a bisa cu, ja, eigenlijk nos ta den e era ey y nos mester haci the best use of it possible, right? Pero con KPA yega na e punto di bisa, hey, ban cuminsa ta un tiki mas activo, anto ban haci leuk tambe while we're at it. Wa atrobe e e ta un mundo cu ta hopi dinamico en ta algo cu ta keda para. Dus atrobe abo anos como cuerpo policial tambe nos a keda update y upgrade. Den e caso aki mas o menos tres luna pasa nos a cuminsa fula tera na un moda di reverse psychology, di traha di otro manera di bin cu e mensahe dilanti y tin biaha chistoso pero atrobe e ta engage. Esey ta e parti importante. Na manera peculiar nos ta nos ta mustra bo kico por por ta e consecuencianan si bo haci algo. Por ehempel si bo core bo auto bo influencia di alcohol, por ehempel si bo no comporta bo mes den den awor aki den e temporada di carnaval kico por pasa cu pero na un manera chistoso nos ta mustra bo un cel, nos ta mustra bo un dokter ta ta eigenlijk constata e morto di un persona. Dus ta eigenlijk na un maneranan real pero toch e e chistoso y reverse psychology. Esey ta loke nos y e ta e ta funcionando. Dus atrobe nos a e era di para cu e tempo ta para juffrouw school, meneer school ta para cu e meter laat dilanti bo purba su tabo. No. Bo tin cu traha otro cu hende awor ki e generacion ki bo tin cu traha otro cune. Si bo bisa no haci algo te ora te bay hacié. Dus nos ta purbando y e mi ta gaña bo e ta un exito rotundo. Si bo wak cuanto chefs nos ta nos ta midi nan constant, nos ta bezig ta midiendo constant pa atrobe nos wak kico ta funciona miho pa atrobe nos reach mas hende cu ta posibel. Y nos ta riba tur plataforma. Dus nos tin un website awor aki. Esaki tambe nos ta bezig ta experimentando cune pasobra den futuro loke ta bay pasa ta mescos cu un censo cu bo mester duna un keho bo ta bin bo tin cu atrobe busca un horario bo ta busca un afspraak y bo ta bin duna bo keho. Asina nos ta purba bay yega den diferente areanan purba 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 cubri mas area cu ta posibel pasobra nos ta bayendo den e era digital y nos no como cuerpo policial nos no por keda atras. No, sigur cu no y mi tin cu bisa cu manera ta menciona no e ta No por keda tras tambe y mi a wak tambe cu eigenlijk capacidad di cuerpo policial ta un tiki abou compara cu locual lo mester mester eigenlijk pa funciona na su capacidad maximo di ora nos papia di hende eigenlijk. Dus sigur e ora tambe bo ta worde forsa pa cuminsa traha un tiki mas sabí no cu locual cu bo tini y realidad ta cu esakinan ta haciele mas facil. Y e bon ta cu bo por midi'e tambe e ora di biaha. Dus e social medianan por ehempel mes ta duna bo e toolsnan pa por haci esaki. Pero mi tin cu bisa tambe cu e ta hopi importante pasobra mayoria hende no yegi wak un cel. Nan no yegi wak, bo ta cobra Debbie? Dus pa wak e even e ta echt un momento di mane oh my gosh ok. Osea si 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 bo bo logica mes no a traha riba bo anto bisa bo no bay haci algo cu ta bay causa cu bo por causa daño na otro of na bo mes, hopefully e ori e susto of e wak algo cu bo no kier haña bo den dje ta crea e efecto aki. Dus mi ta kere definitely inderdaad bo ta bo ta haciendo un really Nos ta usando nice job. Janine, si bo a bon nos ta usando Janine, nos ta usando Doctor Texier cu mayoria ta cosa ta morto ora di morto den trafico, asesinato etcetera etcetera. Dus hendenan di bida real cu en berdad tin te maken cu tur nos trabou of rond di nos trabou como cuerpo policial. Janine ta esunnan ku ta mayoria bes ta duna e mal mensahe na e famia atrobe e ta konsientisá bo wak. Por ehèmpel nos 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 ta konsientisá ku ku ta bai tin kontrol despues di kada evenemento di di karnaval. Wak e sifranan ta importante pero di otro banda ta mas importante ta pa ku ami no yega bo kas i duna bo famianan un mal mensahe. Dus atrobe mi ta preferá bo ta detení mi ta preferá bo ta na warda serka nos safe pero en bes di ta den un Shersh, na imponé asina. Korekto, korekto. Ta den situashon unda ku ta nèt muchu lat, no? Juist. Ok, so nos ta den full swing di karnaval. Awor na begin promé ku nos a kuminsá ku e episode nos a kombersá un tiki i ku bèrdat ta difísil eigenlijk pa midi promé ku pandemia i awor aki unda ku nos ta na e e aftermath eigenlijk di e matrigelennan super fuerte ku ta ta tini riba full mundo. Pero ami honestamente ta pleasantly surprised pa wak con Aruba en ieder geval ta bayendo om cu e situacion di cu nos por bay eventonan grandi bek, cu nos por dumei na fiestanan grandi bek y na e punto awor aki cu nos ta unda cu nos por bay dumei na carnaval. Mi tin cu bisa cu e cifranan ta mustra hopi mas abou den mi perspectiva y por tanto nos no mester Kompará nan, pero e ta interesante sí pa tuma nota ku despues di un temporada asina, unda ku por ta hende a pensa ku, oh my gosh, por fin nos ta pafó, anto hende ta bai bira loko, ku esei no tabata e kaso. I ku tòg mi ta kere ta mas pendiente. Awendia mi ta kere hende ta mas pendiente tambe di consecuencianan di accionnan door cu nos a pasa den un temporada unda esey ta ta echt duidelijk cu hende ta comportando nan mes un tiki miho. Mi no sa con Lito ta wak esaki. Wa atrobe e pandemia si nos hopi cos. Ghislaine ta ta papia wori di tres hende trahando nos departamento. Nos ta nos tambe ta dos pero un otro colega ta yuda nos cu tur e artworks cu esakinan. Atrobe a pone nos bay for di cas traha mayoria bes y atrobe e parti comunicatie ta basta facil bo traha for di cas. E parti di ta riba caya como como patruya esey ta otro otro ball game. Pero atrobe e tur esaki nos a cuminsa adapta na dje y atrobe ta bayendo bon, hopi bon ami ta bisa ta bayendo bon tremendo. Tur e conan ke siña nos hopi cos. Awor ki carnaval, bo a bisa mi pa puntra mi awor si nos por compare cu ta mas trankil cu añanan anterior atrobe nos tin cu cuminsa conta for di awor ki nos ta da un nul punt atrobe pa nos conta cierto cosnan. Tin tin basta cos durante pandemia cu a tabatin efecto riba nos cu prome cu esey nos no tabata tin. Corecto. P'esey e e variabelnan ta diferente, no? E con hende ta pensa, con hende ta bay om cu situacion ta dos aña y por ta dos aña no ta mustra manera hopi, pero asina hopi a pasa den e dos añanan ey cu no tabata tin carnaval cu hende ta gewoon diferente. In ieder geval, ami ta loving it y mi ta kere sigur cu e impacto tambe di ya gewoon miho comunicacion entre hende tambe ta yuda hopi. Mi ta kere cu durante e temporada ey hende a siña acerca un otro hende tambe na momento cu por ta algo no ta bayendo mucho bon of ora nan ta haciendo algo cu por ta no ta mucho bon y mi ta contento pa wak cu hende ta mas receptive na esaki tambe. Dus hende ta willing pa scucha conseho miho cu den mi opinion prome cu esey pasobra durante pandemia nos a rely hopi riba otro. Dus mi ta kere nos a siña aprecia cu como comunidad nos tur tin ya nos bienestar eigenlijk na pecho, no? Gislin, boso tin semper un campaign durante carnaval. Mi ta haya nan hopi leuk, vooral e ultimo añanan mi ta haya nan ta hopi hopi relevante na e temponan di awendia. Esei ta hopi importante pasobra manera ku Lito a bisa wori antes ta tin e tendensia ku bo ta para dilanti un klas of ku bo ta bo ta hasi un lezing anto bo ta djis bisa no hasi el anto that's it. Pero siendo ku esei no ta e realidat anto bo no ta duna e realidat e tools pa por hasi desishonnan ku ta safer, ku ta mihó. Konta nos un tiki di kon esaki ta bayendo, si bo sa wak un increase eigenlijk kon por ta boso linesnan ta bayendo durante karnaval. Bo sa, manera toevallig esei mi ta konta Lito, sorry, esei mi ta konta Lito na kuminsamentu ku eigenlijk famia planea e aña aki nos no ta tin bai hasi nada. Nos ta manera no, nos ta bai kuminsá planea pa 70, ya ku ta un lustro, dos aña sin karnaval, nos ta stay low un rato, as in no hasi un campaña, pero e peticion di nos pashentnan mes di, ok, ki ki cantica ta bini aña aki? Nos partnernan ta manera, ok, ta bai tin algo, kiko bos ta bai hasi? Dan nos ta manera, ok, kon nos ta bai hasi esaki? Anto e ora den menos ku un siman, a hinka full un clip den otro, a hinka full un jingle den otro, y nos por ripara E akohida ku e jingle aki a haña pa nos mes ta un surprise i e idea tras di e jingle aki ta di hoben pa hoben. P'esei nos tin Justin den e video, p'esei nos tin Rianne i nos a hinka lokual ta e sistema di e hoben den e clip tambe pa asina ripará ku si nos kier pa un hoben òf si nos kier pa un persona hasi un desishon konsiente i korekto, e mester di su sistema. Mane e mayornan mester ta on board, su friendsnan, e instansianan, nos tur mester ta riba un liña si nos kier pa e hoben òf e persona hasi e desishonnan korekto. I nos por wak ku e reakshon ta sumamente positivo. Ofisina tur ora ami ta bisa ta un lokura. Konstante nos tin klientenan ta drenta pidi informashon, nos telefonnan Tur dia, henter dia ta zona trai otro. Nos tin diferente charlanan andando na e skolnan tambe i esei ta un parti di e kampaña tambe, kon nos ta hinka e workshopnan den otro. Nos ta hasiel super super interaktivo ku diferente weganan pa asina nos wak tambe si e hoben a komprondé e mensahe ku nos ta tresiendo, e informashon ku nos ta brindando i asina a nos siña di nan tambe. Pasobra manera bo ta bisa no, siña di nan tambe. So e tempo ta gewoon bai. Sí. It's like that. Sí. Anto ami ainda mi no por get myself used to TikTok. Pero om de zoveel tijd mi ta wak con con lihé informacion ta bay eriba. Anto e ta gewoon di un dia pa otro tal cos a bira fact. Sin cu wanneer por ta e ta, pero esey el a bira, anto bo mester ta up to date. Anto inderdaad mi ta haya cu na momento cu ta genuinely willing pa scucha y siña di e hobennan tambe, bo tin un added value na e realidad cu Y ya. esey ta algo cu nos ta focus masha hopi mes riba dje. Por ehempel, dos aña cu no ta tin carnaval, nos no a para keto. Nos a keda develop, nos a keda follow kico ta e trend cu tin. Por ehempel, tur ora mi ta haci joke di, ok, a bin un serie nobo riba Netflix. Mi ta bay wak e. Pasobra den klas, si, por ehempel, juffrouw a wak kico a pasa den sex education, anto, si, den cua season, di cua season bo ta papiando? Ah, number cuater, si, oh my God. Pasobra e hobennan aki ta gewoon asina on top of their game cu con bo no por keda atras. Correcto. Bo no por keda atras. Bo no por keda atras. Vooral si bo kier tin un impacto y mi ta kere tambe cu bo tin un grupo di hobennan cu tabata na un edad hopi mas yong prome cu e temporada aki. Por ta nan no ta echt asina social, no ta tin mag di bay un caminda nan so ainda, por ta ainda nan no tabata activo, nan no tabata tin guy of chick, pareha, whatever. Y awor aki nan ta na un edad unda si nan ta einan, anto bo tin on top eigenlijk e preshonnan i e parti social ku ta pasando durante karnaval. Dus ta hopi kos at the same time going on. I kon bo ta bai om ku esaki? Kon bo ta bai om ku e konversashon aki? Mi tin ku bisa si ku ya teknologia tin su pros and cons. Pero un dje prosnan ta ku research ta show ku e hobennan di awendia ta hopi mas trankilo pasobra ku nan ta spend hopi mas tempo paden. Dus e teenagersnan di awendia no ta zomaar nan ta kies pa bai un huge outdoor events pasobra no ta nan tin en nan no a krese ku esaki en nan no ta into it. Dus mi ta wonder kon kon eigenlijk Ultimo parada cu a bay para ta parada di mucha, dus por ta un tiki diferente. Ta purba di wak con e generations nan ta zita eruit, no? Cua ta esunnan cu ta cana riba abao, cua ta esunnan cu ta manera den grupo di friends, of anto mi ta ripara cu inderdaad e generacion cu ta manera e e generation alphas nan ta ya e ta calor, nan no tin gana di manera cosa, ta hopi den solo, anto Sí, so tin un diferencia den nan behavior. Sí, bo ta haya e diferencia ey, yet Bo mester gewoon keda papia. Korekto. Paso bo ta bai haña net unu ku por wòrdu influensiá asina fásil. Paso nunka nan no a sinti esei. Juist, of wak esei. Korekto. Òf esaki ta e periodo ku por ta e mayornan ta manda un tiki mas lòshes. Ah, tin evento aki, mi ta baha bo, tal tal ora mi ta buska bo. Pero net den e evento ei algo a pasa, Nan a haña nan den un situashon ku nan no ta ta prepará p'e. Anto esei ta lokual Famia Planea ta focus. Brinda e informashon pa bo sa kiko por pasa i pa bo sa ku den e momento ei abo ta disidí kiko ta bai pasa. Abo ta disidí manera, ok, mi no ta sinti mi safe, pero mi no ke mustra ku mi no ta cool, dus mi ta hasié tòg. Òf Mi ta respetá mi kurpa, mi ta pensa riba mi futuro, anto no, mi no ta bai hasi el'e i mi ta bai. Entonces e ta e ta gewoon hopi importante pa keda pa keda papia i atrobe brinda e informashon na un manera leuk, ban ponele asina pa e hobennan. Pasobra e ko di djis papia papia papia. Nan ta gewoon haribo y e informacion cu bo brinda nan no a scucha mes. Correcto. Tin ora b'ta dificil. Mi mes tin dos sobrina teenagers, of ja, un ta preteen, un ta echt teenager. Y tin ora, tin ora nan ta bisa cu, cu tanchi Caro ta un tiki bruto, pero no ta cu mi ta bruto, pero tin ora mi ta echt sinti manera mi no, mi no sa, dus nan ta cuminsa papia, anto mi ta mira, mi, mi mester sa kico eigenlijk bo kier di mi, pa mi wak con e conversacion ki ta bay. Mane, bo kier un solucion fe mi? Mane, bo kier pa mi contesta bo pregunta? Bo djis kier pa mi denk mee cu bo? Paso, gewoon e ta otro forma di comunica, anto nan attention span ta zero to nothing, dus. Sí, esei tambe ta algo hopi importante. Con bo ta haciele pa e persona keda scucha bo? Paso, por ehempel, gewoon keda papia 45 minuut, bo ta perde nan. E no ta bai. I e mester ta bane duidelijk di biaha, anto nan mester wak earplugs, dat ta algo. Pro e e ultimo carnaval prome cu esaki, e sun pritin ta ta net unda cu no ta tin discusion, right? Nos ta bai, bo mester bisti earplugs and that's it. No no tin un conversation around it. E ultimo, a duna earplugs, okay bon. Despues el a bin. Pero dikon eigenlijk nos tin ku bisa earplugs? Ya, pa nos protegé nos oidonan. Protegé di kiko? Ya, di e zonido duru. Anto di kiko ta pasa? Ya, e por damage bo orea anto. Anto di, anto di kiko? Anto di at some point mi ta mane, ya ori bo no por skucha bon, no? Anto ora e hende papia nan di ku ripití hopi biaha. E ta forma di, ah, si esei ta annoying, si, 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 dus bo no ke ta annoying. Pasobra, ya, na djesun aña e no ta bai komprondé ku e por ta e, e, e impact di ear damage. Dus si mi bis'el ku bo no kier ta esun annoying ku hende mester mane keda papia ku bo pa bo skucha, esei p'el ta mane impactful sufisiente ku ta mane, ugh. Bo sa, pero it works. Anto tin ora, tin ora bo mester figure out na nan edat unda nan capabilities ta. Obviamente, mi lo kier pensa ku KPA no tin te maken hopi ku hobennan ku ta menor di edat, pero esei no ta e realidat, toch? Realidat ta ku tin ora bos tin te maken ku menor di edat tambe. Kon esaki ta e ultimo temponan i por ta e temporada aki? Carolina, nos ta bezig ku, ami sowieso nos ta voluntario tambe na Imeldahof ku OCI, dus Nice. atrobe esakinan ta kaminda ku bo, e ta eye openers pa bo. Yes. Ora bon, e ta generashonnan por ta ideanan ku ora bo bisa nan, ey, den aki si bo hasi algu bo ta bai sera. Ey, mi mama tambe sera, mi tata sera, mi ruman tambe sera. Sí, Paso esei riba meta su mes, juist. Anto No kita kier men pasa? nada, aha. Toch mi ke hal in algo riba Gislin, ama bai over na lezennan di diesocho minuut. Diesocho minuut. Pasobra kita pasa, mi ta lesa somewhere ei ku e generation alpha ta diesocho minuut di atenshon so nan tin na bo. E 45 minuut ta birando largo pa nan. Anto Diesocho di minuut, mi ta diesocho bai hinka den minuut, mi notes. despues di esei mi ta kuminsá interact ku nan. Ok. Interact ke men por ta mi ta sinta ku nan. Dus no keda na un Ami para, no, no, nos a sinta, nos a kombersá, wak, esaki mi a duna bo, oke, ban papia riba dje. I atrobe manera Gislena bisa, bo tin ku keda bei tambe riba social media pasobra nan ta hasi bo sierto preguntanan i por ta sierto konan riba Netflix ku abo ta kiko e ta, atrobe bo tin ku keda bei. Wak, e ta un challenge konstant, esei ta e parti bon, p'esei mi bisa bo, e mundu aki ta un mundu dinámiko i e generation alpha ta artificial intelligence ta manda riba nan. I einan nos tin ku bai. Entonces nos no por keda pará, entonces bisa no, anan tin ku adaptá na nos, no, ta nos tin ku adaptá na nan. Korekto. Entonces esaki ta bira e challenge mas grandi awor aki. Kon pa e yega i pone e mensahe den nan celebro. Esei ta e parti importante. I atrobe bo tin ku keda hunga kuné konstant pa bo yega na e formule tòg ku bo ta bisa, ey, parti di dje den e diesocho minuut ku bo ta duna ta keda den nan. Entonces esei ta e parti importante. I kon bo sta wak e? Bo sta wak, obviamente bo tin kasonan ku ta ku ta apart, pero bo sta sinti ku bo sta haña boso mes ta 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 deal ku hopi hóbennan òf tòg e ta e ta val mee? Kon e challenge aki ta na Aruba? Tin ora nos nos no sa no eigenlijk si toevallig algo yega den notisia anto e bira algo grandi, pero mi ta djis wonder si si e ta algo ku ya. E challenge ta grandi, bo sa, Carolina, pasobra ki ta pasa ora mi papia ku, mi no ke papia ku e tin aki, pero e ta bon tòg nos papia di dje, nos papia di asesinatonan di e ultimo añanan ku ta wòrdu kometí dor di hóbennan. Ora mi papia ku e koleganan di reshèrshe, kon nan tin ku verhoor e personanan aki, por ta e mucha tin dieskuater, diesinku, por ta e tin diesocho aña mes, pero atrobe e modo ku e ta ekspresá su mes ta na un nivel di diesdos aña. Dus, no ta algo fásil pa bo deal ku nan. Na Hulanda kaba nan bai over na handle nan meskos ku JZP, dus video verhoor, pasobra atrobe bo no por sak un kombersashon bon ku nan. Anto e nan nos nos tin ka awor aki ku e problema sosial, nos problema sosial solamente problema mental den edat ta bahando. Anto konsekuentemente nos di kuerpo polisial ta kuminsá deal ku nan. Si bo wak e ultimo asesinato ku nos a mak mei kaba ta ta gengnan di dieskuater, diesinku aña ku nos no tabatin kontrol riba nan. Te ora ku nan a asesiná e promé persona su misa sa ku ey tin un geng kinan tambe ku nos no tabatin informashon sufisiente riba nan i nos tin ku bai deal ku nan. E no ta algu fásil, p'esei e trabou di nos komo kuerpo polisial tin ku bai traha mas informatie gestuurd. P'esei data ta hopi importante. Sigur ku si. Samenwerking ku tur instansia ta super importante pasobra trobe por ta Gislin sa algo ku ami no ta mak mi. Gislin ta ta hende ki mucha djes tres djes kuatro aña tin konta e kona ku si mi no ta papia ku Gislin mi no sa. Mundialmente nan kuerpo polisialnan a ripará ku no nos no por traha nos so mas nos tin ku traha huntu. Tin veiligheidshuis en bèrdat pero atrobe tin sierto manera ku nos tin ku bai traha huntu pa pakan sierto problemanan. Sino nos no nos komo kuerpo polisial so no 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 ta bai resolve esakinan. Hopi biaha ku ora ku nan yega den nos man ya ta nèt lat. Nan wòrdu detení, nan ta bai será. No, nos tin bai traha promé ku esei. I pa traha promé ku esei nos tin ku traha huntu. No tin otro Korekto. manera. Korekto i mi ta haña esei un tiki un tiki eng no pa pensa ku por yega na violencia eigenlijk na un edad asina yong. Anto atrobe esei ta e pros en cons di social media. Dus e hobennan ku awor aki por ta ta net adulto, adulto hoben a biba full den tecnologia. Mi ta mi semper ta bisa ama net make mi na un edad un tiki mas grandi dus den den voortgezet onderwijs pas. Cuminsa bin smartphones, dus bo ta tin manera Blackberries nan. Pero ta, ta, ta hopi mas slow comparado cu e telefoonnan di awendia. Y ta, ta hopi limita, dus bo ta us'e pa socialize mas cu otro cos. Mi recorda mi tata na colegio ora cu Twitter a cuminsa, anto bo sa bo ta on Twitter y y eri bo ta cuminsa haya un exposure di por ta noticia of algo asina. Pero mi tata na un edad un tiki mas grandi caba, diescinco, diesseis aña, bo tin un tiki comprendimiento di Ok, bo sa kosnan ku ta erg of so. Muchanan awendia for di nuebe, dies aña ta expose na gueranan ku ta going on na otro banda di mundo. Tur e violencia ku ta bin kese, kosnan hopi grafico eigenlijk. Dus, i nos sa ku mas bo ta expose na cierto kosnan i for di un edad mas yong, eigenlijk bo sensibilidad na djele ta baha tambe e ora. Esei ta un tiki eng, pasobra bera nan ta siña hopi kos tambe riba e plataformanan ei, pero at the same time nan sensibilidat pa eigenlijk kiko ta erg of hopi grafiko of of sa ku ta duna bo e shock feeling no ta krea esei mas pasobra e ta konstant i hopi. Anto ya ta un tiki eng riba wak tambe ku hopi nan ta sinti un tiki mas konfortabel hasiendo aktonan un tiki ya mas extreme eigenlijk pasobra ku E ta, e ta, ya, e ta wòrdu normalisá riba e, e social medias ni, no hopi hate Carolina, tambe amalanta riba. den dékada 70, dus atrobe tres kanal di televishon. No, e ta e realidat, no? Tres kanal di televishon, bo tata ku bo mama ta nan ta bisa bo loke ta pasa, e pastó, e bisiña, that's it. That's it. Awor ki bo tin un Fire Stick ku 10,000 kanal, pa kuminsá, dis pa warm up. Dis pa warm up. Si, e persona ki, òf e mucha ki tin akseso na e 10,000 kanalnan ke por wak kon ke kier. Bo tin un Netflix, bo tin diferente bo Google bo ta haya tur e trends nan andando mundialmente, e gueranan, e whatever andando mundialmente. Ke men e temponan ya, loke bo mama ku bo tata, e pasto, e bisiña bisa bo, e meneer di skol, jefrouw di skol bisa bo, esei te. Awor aki si abo no ta prepara pa nan, e 10,000 kanalnan ei ta bai domina nan pa bo. Dus atrobe e bo tin ku buska tur manera, bo yu, bo nieto, whatever, keda engage ku nan i tin un kombersashon ku nan. Si no, e e selular ei ta tuma e over di bo. E no ta algu fásil. Mi sa ku no ta algu fásil pasobra mi mi ta mi mi a pasa den dje i mi ta pasando den dje. Ku hopi biaha nos ta bisa, ey bo sa bo yu bo bo yu di dos aña homber keda ketu dun'é un un iPad, dun'é un selular homber keda ketu ketu. Pero e e parti di sosialisá su mes bo a kabi mat'é. Enton e nan e e e selular, e iPad ta tuma over loke abo E temponan den dékadanan setenta tabatin influensia riba dje. Bo tin ku bai bèk, bo tin ku traha kuné ku orarionan. Mi no ta un eksperto, mi no ta un sikólogo, pero bo tin ku traha kuné ku orarionan. Si no bo ta haya bo 24/7 tin muchanan, mi a komprondé di falta di instansianan kaba na na Kòrsou ku òf tin institutonan na kaba na Kòrsou ku muchanan ku tin problema di gaming ta bayendo ya nan. Nos no tine ainda, nos no. No mi por bisa bo nos ta asina leu ainda, pero e no a, nos no por a overtuig e gobierno ainda ku nos tin un E ta un instancia asina, pero problematica. e problema di gaming di entre muchanan lo ta grave, pero nos no no a yega asina leu. Nos komo mayornan, nos komo tanchinan, nos komo omonan, nos komo bisiñanan, nos tin ku hinka nos kurpa den pa purba influencia e mucha, sino e artificial intelligence ta influencia pa nos. Korekto, i tambe e e kultura di sero pashen, no? I mi mes ta haña mi hopi biaha ku mi ta kai den e loop ei, mi no sta hende i mi ta tin ora mi ta zundra mi mes of mi kasá mester bisa mi, ta bisa mi ku ken bo ta brinkando riba Facebook. Pero nos a bira nos tolerancia eigenlijk pa otro ta birando menos tambe y na nan edad e ta echt e ta si of no, no. Anto esey ta un tiki eng pasobra mi ta wak tambe por ehempel mi a mak mi casonan dor cu mi ta mi ta deal hopi cu hobennan tambe cu ta pasa den scolnan. Entonces nan ta cosnan cu ta bay bira extreme cu por ta ta anda cu polis of zo of por ta asi pero bullying cu ta pasa sistematicamente por ehempel riba e social media platforms, no. Un mucha a bisa un kos ku bèrdat ta ta fout, anto ta ta gewoon gemeen, pero nos tin ku komprondé nan ta mucha i nan mester wòrdu eduká ku pakiko e kos ku el a bisa ta fout òf gemeen, anto pa e no hasié mas. Pero e otro muchanan no ta dun'é room pa e. Crece. E ta gewoon, you got cancelled. Anto, di awe pa mañan, e un cos ey cu bo a bisa cu tabata feiman, cu tabata gemeen, ta pone cu full e school ta bay en contra di bo. Even si por ta eigenlijk nan no ta haya locual cu bo a bisa gemeen, nan ta bira asina intens riba e persona cu e ta gewoon online harassment, cu tene e punto cu, ya, hende tin miedo, nan no ke bay school mas, e muchanan no ke bay school mas, pasobra nan ta gewoon sinti nan mes den peliger, no. Anto, Ma volg un di e e kasonan ei i ora mi ta ta lesa por ehèmpel e commentsnan ku ku ta tin mucha ku ta pone no kosnan ku nan kier hasi ku e e mucha den den e video òf e mucha aki mi ta bisa oh my gosh mane mi no mi no por imaginá na edat ei ku mi ta ekspresá ku asina hopi rabia i i palabranan asina eng pero despues mi ta pensa. Tur e muchanan ki ta riba tur e otro social mediasnan, nan ta wak otro hate commentsnan ku por ta nan ta pone riba artistanan òf algu asina, i nan ta siña ku apparently ta asina bo ta komuniká ku hende ora bo no gusta algu. I si i si no tin intervenshon ei òf bo ta biba den un mundu unda bo ta pensa ku ah it's gonna be okay, anto e ta siña komuniká. Na skol nan ta siña el kon pa bai om ku situashonnan òf kosnan asina. Esei ta e tipo di muchanan ku manera bo ta bisa por ta bon sa mes i nan ta full den un gang, nan ta hasiendo full kosnan ku ta hopi erg, anto te ora ku ta bai fe man, right? Ku bo ta haña bo den un situashon ku, ya. Sí, pasobra mi ta kere nan ta wak i dor ku no tin un hende por ta ta bisa nan ey esei no ta bon, no hasi el òf no esei no ta e mihó manera pa nan e ta bira e normal. Anto e ora nan ta bai hasi el. Por ehèmpel, pero ban pa bijvoorbeeld un videogame mes. Den, tin letterlijk un videogame ku ta spesifiek pa bo mata hende. Anto, si por ehèmpel bo mayor mes ta trese esei pa bo, anto patras di e videogame ainda ta skibi ku ta pa diesocho plus, abo komo diesinko aña òf dieskuater aña ta haña e videogame aki regalo i bo ta gewoon having the time of your life hungando e wega aki. Pa bo e ta ok, pa bo e ta normal. Mesun kos ku tin un videogame ku bo ta atrobe diesocho plus, pero tin asina hopi mucha di diestres, dieskuater, diesinku aña ku ta hungando e wega aki ku bo ta letterlijk drenta un stripclub. Bo ta wak e mucha muhé ta baila, bo ta wak ku e ta kita su paña, ku bo ta benta plaka riba dje. Anto e ta bira algo normal pa bo. I esei ta e kos, no? Esei ta unda ku tur e áreanan soshal eigenlijk ta meet, manera ku Lito ta bisa, i por krea konsekuensianan ku e ora ei nos ta papia di bijvoorbeeld kuerpo polisial ta bin aden, pasobra ya el a bai hopi fe man. Lega na e punto unda ku un un strafbaar feit eigenlijk a wòrdu kometí. I ya, pero pa el a yega einan nan tin ful un trayektoria ku ta pasa promé ku esei. I tin showsnan, manera bo a menshoná showsnan riba riba Netflix por ehèmpel òf riba HBO Max, ami ta mi ta gusta kosnan ku ta pone suspense en en mane mane psychological thrillers, pero ultimo tempo mi ta invest tòg hopi tempo den e e e more teen oriented showsnan pa mi komprondé. Dus mi a wak full 13 Reasons Why, hopi impaktante. I mi ta bisa, ami no a mak mi e tipo di kos ei na skol, pero mi no ta bai bisa ku por ta esei no a pasa. Ami no a mak mi, mi no sa si nan a pasa òf no. Despues mi a wak Euphoria, anto mi a panic. Pasobra ora bo ta wak un show asina, mi ta manera, oh my gosh. Anto e no ta, e e ta about teenagers den un high school, pero e show mes ta 18 plus. Pero si un un teenager wak ku tin un show about teenagers, nan no ta bai wak ku e ta 18 plus, nan tambe ta bai wak e. Anto nan ta bai pensa, ah ah, mi ta bai drenta high school un djis, of mi ta den high school anto I guess taking drugs anto hasiendo yen kos ta the norm den high school, dus mi tin ku bai catch up. Siendo ku mi lo kier pensa ku esei no ta e norm, right? Mi ta kere nan ta kasonan hopi ekstrem ku a wòrdu hinká den un lugá. Pero awor aki bo tin e grupo ei ku ta bayendo den áreanan mas públiko i mester ta konsiente. Dus mi ta kere ku ta importante pa pa adultonan realisá ku e adultonan hóbennan i e teenagersnan ku ta bayendo karnaval weekend aki, right? Pero ta saliendo mas dor ku nos ta post pandemic y nan mag do mee na mas cosnan, tin mas eventonan etc. Cu nan ta e grupo tambe cu a worde exposed na eigenlijk contenido cu ta hopi extremo graficamente. Y, y, y bo por bisa, no ya, en ta wak e cos ni. Pero nos tur sa cu esey no ta realidad, no? Y ki impacto esaki por tin riba nan. Y mi ta haña en berdad. alarmante pa wak ku nos ta papiando di situashon ku manera armanan, por ehèmpel, den mannan di hóben. I mean, kon kon un hóben even sa kon pa yega na algu asina? I mean, you know, just just thinking out loud, nos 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 no mester kontestá esei, pasobra nos no kier bisa nan. Pero pero mi just wonder, kon bo ta yega na e punto unda ku komo un hóben na Aruba, pasobra mi kier meen na Merka e ta ful un otro situashon diferente, na Aruba bo ta disidí ku mi ta yega na e punto unda mi tin asina hopi rabia, anto mi ta bai yega na algu asina. Wak, How do nos, you, how do you do mi ta that? kòrda, Gislin, mi ta kòrda si bo ta kòrda e ontwikkeling psychologie, nos, nos dos a bai les di psicologie Sí. huntu. Bo ta Leuk. ripará e edat ku nan ta buskando nan identidat, i nan ta, i nan no sin bai traha riba dje. Atrobe por ta, si no ta kòrda fi kabesa entre 12 pa 18 aña, atrobe si rònt di nan ta hasiendo kosnan ku eigenlijk ku no, pa nan hor erbij, nan tambe tin ku hasi, Nan ta bay hacié. Anos tin cu zorg pa e gap ey di un of otro manera cover e. Pero mi ta bisa e facil pero toch e no ta facil. Kico ta pasa? E situacion financiero na hopi casnan na Aruba ta asina grave cu e mama cu e tata tin cu traha un, dos, tres trabou pa survive. Kico ta pasa? E muchanan ki ta yega cas e prome hende cu e role model di nan ta e guy un tiki mas grandi cu ne den e gang. Ke men loke ta bai hasi ta loke e mucha den e gang tin hasi pasobra no tin otro Otro voorbeeld na hende. kas. Pero di otro banda e mayornan no tin otro manera tambe, juist. niun otro opshon, esei ta e palabra ku ku ey bo sa abo ta traha ami no ta traha. Den mundo moderno awor aki No por. si tur dos no ta traha bo no ta survive. No. Anto einan e tin su konsekuensia kuné. Na Merka awor mi kier a toka un tema tambe praktikamente tur dia tin un active shooting. Anto ki ta Juist. pasa? 90 i piko por siento di active shooting tin di haber ku bullying. Dus atrobe loke nos ta konsientisá e muchanan na skol ta over di nos ta duna e lezing di active shooting i nos ta konsientisá kon importante ta pa no bully otro. Juist. Abo por ta ba bully, ah, Lito ta bully Gis, Gis na e e ta e ta tum'é. Pero Gis por ta un Ticking time bomb tambe, mas bo ta tere, mas bo ta tent'é, mas e ta bai di bo sa, e si no, e ta bai kas kohe un arma no, bai tra bai hul bai trabou, bai bai skol, Unda ku ta bai juist, trabaho. aha. Dus atrobe, kiko nos ta hasi? Nos ta proba konsientisá e muchanan riba òf e muchanan, jefrou, dosente, pasobra tin dosentenan tambe ta bully muchanan. Si nos a make mei, zuiver zuiver i ami ta para nan hond. Ta konsiente ku gran parti di loke ta bai malu ku e mucha despues tin di haber ku nos mes. I bullying nos tin ku stòp. Anto e nan nos ta nos ta traha ku muchanan hopi riba loke ta e área di active shooting. Karbon nos nos ta dun'é kiko ta active shooting, kiko bo ta hasi pa survive, pero tambe dikon e ta bin mayoria bes. Esei tambe nos ta dun'é na muchanan na skol. Pa nos ta konsiente di dje. Claro. Y mi mes a studia na Merca y unda cu cu ya den un state cu ta cu mag, right? Hende ta tin mag di tin arma etcetera. Anto mi tin cu bisa cu e ta ta hopi apart pa nos cu no ta bin di un achtergrond asina pa pensa cu ok, no cu bo tin cu bay ta mas nice pasobra di esey, pero bo ta bira hopi mas consciente di kico un consecuencia di bo bisa algo fout of bo bo pusha un hende su limits nan ta bai. Na Aruba tin ora mi ta zundra hende riba caminda si nan ta core malo. Te dia di awe ora mi ta bai vakantie bishita mi amiganan of whatever ami no ta pick fights den trafico. Wanneer un biaha mi ta kòrda mi a rabia masha hopi mes pasobra hende koe mi parking anto achteraf mi a pensa oh my gosh what if e hende ei ta armá anto bo bai bisa manera un kos fout right pero manera bo ta bisa Lito e ta un realidad ku nos kier of no ta un posibilidad ki nan na Aruba tambe e accesibilidad no ta meskos pero nos a wak kaba ku hobennan ta kapabel di yega na lokal ku nan mester pa hasi esaki pasobra nan a hasiel mi ke men nos ta tin diferente tiroteonan unda ku ta hobennan a hasiel dus awor aki den e kaso ni ta tin un tiki te maken ku mane gang etcetera pero mesun kos ku nan por a yega na djele pa motibo di gang nan por yega na dje na motibo di diskushon òf desakuerdo na un skol por ehèmpel. Òf na kas. Òf na Nos tin un kas. nieto ku a mata su welo. Ja. Januari 2021 si mi no ta ekiboká. Dus atrobe e ta kosnan ku ora ku nos bai chèk bon kiko en realidat a pasa e mucha, ke mucha ki ta un di mihó studiantenan na su skol. Dus tau tin señalnan ku ta bayendo algu ta bayendo robes i atrobe loke nos ta purba konsientisá tambe e dosentenan si bo ta wak algu ta bayendo robes bati alarma. No keda ketu. Korekto. Si bo bisa mi achteraf, koño, ma wak tal ko. Yeah. Bisa mi lat. Anto e skolnan asina nos ta purba. Si bo wak algu, meld. E ta hopi importante. Por ta bo ta bisa e ta koe loko pero mihó bo meld nos evita ku algu peor pasa anto despues nos bisa kontra mihó mi a bis'é hòm. Ya nos ta lat. I ta bo ta haña ku hende awendia ta mas willing pa meld ku otro? E e ta bayendo hopi bon, si mi por bisa ku por ehempel nos tiplijn, si mi wak antes kompara ku awor hopi hende ta durf di di yama nos tiplijn, pasobra atrobe bo mester sinti bo mes ku konfortabel ku ora bo yama bo ta keda anonimo. Anto esaki ta e produkto ku nos tin ku bende komo kuerpo polisial na na esun ku ta yama ku hey bo ta keda anonimo. I en bèrdat promé ku mi a traha mi ta komo vocero mi a traha nan dies aña dus Tiplijn ta bai aktivo, nos no tin un number di telefon, dus atrobe opzettelijk bo tin un aparato ku ta graba un stem, anto e stem ei abo komo team ta verwerke den un proces verbal i bo ta duna na e team taktiko. Bo no ta bisa kucho e number ta sinku seis shete ocho mil esei ya, no. Ta gewoon un stem di un hende homber of stem di un hende muhe a meld laga esaki atras. Anto Kada interview ku nos tin nos ta purba konsientisá e pueblo di Aruba i bisa ku ey, si bo tin un informashon pa duna lag'é riba nos tiplijn uno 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 kuater uno, nos ta garantisá ku bo ta keda anónimo. I tin biaha mi ta bisa bay, ami ku Liliana mi a traha einan, dus nos por garantisá bo esei. I en bèrdat nos tur dos a traha den un departamento ei ku tabata handle tiplijn i nunka promé nos por bisa ku ey un hende algu a bay rubes kuné pasobra el a yama tiplijn. Korekto. Mi ta kere ku ultimo tempo ami anto ta sinti ku hende ta durf mas pasobra nan ta wak tambe e impakto positivo di ta mas involved no. Ami ta kòrda ora ku mi ta mas chikito mes i i ainda bo ta skucha hendenan grandi ta bisa si bivoorbeeld algo ta pasa ku e bisiñanan òf algo asina nan ta bisa bo mane no no mete òf bo sa no bisa nada anto ounke por ta bo ta sinti ku eigenlijk sa e ku ta Segun mi hopi fout, anto ami sa this feels like really wrong of bo tabata riba kaminda bo ta wak algu bani kaminda ku ta gewoon sinti hopi fout of ta mustra hopi fout anto hende ta bisa antes mane no kada ken bo sa their own business anto no mete pero mi ta sinti ultimo tempo hende a bira mas bewust ku dor di hasi esei nos mes ta eigenlijk kreando mas problema den nos omgeving anto dor di juist no kermen ku tur ora bo tin ku yama un polis por ehempel pero dor di dor di reach out na e persona mane ey tur kos ta oké laga mi sa si si tin anything bo sa of yega na afsprakennan por ta hasta ku amistadnan bo sa si algo ta bai fout of ah el el a bai el a kuminsa date un hende nobo manda nos bo location bo sa laga nos sa si algo ta sinti weird of algo asina ban usa un code word manda nos un message un di nos ta wak nos ta reageer ku esei a bira mas normal i i mi ta kere tambe bayendo un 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 carnaval ultimo mi ta bisa e paral di mucha mi ta un tiki nervioso pasobra mi ta tin extra sunscreen y extra earplugs anto mi di ok si mi wak muchanan cu no tin sunscreen of earplugs mi ta bay ofrece esaki pero bo nunca no sa con mayornan ta bay reagir right si nan ta bay rabia of no mi di bisa mayoria hende of mi no haya ni un hende cu a bisa mi fresco of mane No, mi yu no mester dje esei, òf pakiko bo ta puntra mi? Pasobra hende ta manera, ah, bra, mi a lubidá, mi ta buskando wak si hendenan ta pasa pa mi kumpra. Òf manera, ah, si, nos a hunta promé ku bai kas, pero bra, mi mester riba al play, mi no a bin kuné. Anto, bo ta ripará ku hende eigenlijk, manera bo ta bisa Lito, ku van tevoren tin ora hende tin miedu di bisa algu òf aserká un hende, pero you would be surprised kon kon hopi biaha hende ta juist willing. Kon sa aserká hende tambe ta hasi un verschil. Mi ta skucha hopi maestra ta keda tin ora ku ya mi a bai purba papia ku e mayor, de mayor a rabia. Anto tin ora mi ta wonder mi mi no ta bisa ku nan ta papia ku nan fout pasobra tin mayor ta fastioso, no sa esei. Pero bo mester por sa papia tambe, mi ke men si ami komo mayor anto bo ta bin bisa mi ah atrobe bo yu fastioso anto mi tin un chans hopi grandi ku anything that comes after that ami ta bai skucha. Pasobra Bo no a puntra mi, el a drumi bon, el a come bon, e por ta ta malo, anto mi sent ban skol tog, bo sa? Tin hopi factornan, dus kon nos bay comunica cu otro, pasobra na final di dia bo no kier pa e muchanan y e hobennan cu ta bira adulto y despues tin cu cria mucha tambe, right, ta bay den un camino unda cu nan no tin e e skillsnan pa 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 puntra pa pregunta, pidi pa ayudo, resolve e problemanan di un forma sano. But what do you do then? Esei ta algo tambe ku anos ta focus riba djele. Por ehèmpel, nos ta haña hopi mayor ta yama, ok, mi yu a puntra mi tal tal kos, anto mi no sa kon pa deal ku nele, mi por djis tres'é pa boso? Si, nos por hasi un afspraak. Por haña Also, lezing. aha. Pero lo ta great tambe si señora of meneer keda con ele. Ante ori nos ta duna e informacion completo. Cu si acaso despues na cas e tin mas pregunta, tin e tools pa con pa sigui. Anto tur ora na oficina nan ta hari mi pasobra ami ta esun di, ah, juffrouw no ta keda con ele? No, si, sinta, sinta, keda con e. Juffrouw tambe sinta ta haya informacion. Of nan ta, no, mi ta trece, mi ta core bay haci algo. No, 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 e no ta dura hopi, max 45 minuut, depende si tin pregunta, por ta e ta bira un ora. Ah, ok. Dus ora bo ta haya ke mayor tambe ta sinta. Y siña. Si, si, pasobra atrobe, por ehempel, área di sexualidad no ta un un ko fácil pa papia. E ta un ko di manera, ok, ami ami no por deal ku esaki, pero kon pa hasiel? E ora sinta, nos ta have a conversation, kiko ta e preguntanan, kiko a leid aan na e pregunta. Pasobra hopi biaha e ta pasa ku, por ehempel, e hoben a wak algo na televishon, òf el a skucha su ruman grandi ta papia, òf el a wak e mayornan ta papia di algo, anto el a bira kurioso. Korekto. Nos ora esei ta e aanpak, ban ponele asina di ban sinta, ban papia. Yes. E koe ta ful un arte. Sí. Osea, ayer mi ta papia ku ku un mayor di bisa mi Lito, bo sa, hombo, e e mi kasá di ku mi, e abo ta tata, papia ku di seksualidat ku bo yu muhé. Pero ta algo fácil, no? Pasobra ki ta pasa, e ta bisa, ha, awor si, awor si mi ta tata, ke men awor si mi no splika. Abo ta hende muhé, dikon bo splika bo me? Dus e ta ful un arte pa bo splika bo yu, ey, bo sa, esaki ta e tema di seksualidat. Ami no ta tene fácil tampoco, ma mi yunan, bo sa, tin biaha, pero bo tin ku toka e tema nei. Yo bo prepara nan ku bo lamenta despues. I ami sigur sigur lo mi bishita Gis pasobra. Pero esei ta e kos pasobra hopi adultonan no ta tin e toolsnan tampoko. No. Dus nos, I mean, e verwachting ta unrealistic eigenlijk pa un hende ku mes no ta tin e tools, nunka a haña e toolsnan pa bai om ku e situashon. Pa anan e ori some way somehow bai hasi el. I mean of course bo mester make un conscious decision mi ta bai siña anto bai figure out kon mi ta bai tene e conversacion aki pero por ta di bera nan no sa anto eri ta bira extra dificil y berguensa ori tambe ta keken pasobra si mi no sa kon pa bai om ku un situacion kon mi ta bai papiele about bo sa ku kuné anto e ta berguensa e ta no abo abo por ta ta e ta comprende mas of eri tin e e kua ta e favorite parent no tur mi ta hari pasobra Good guy ke bad guy. Aha. Mi parents a ta master den esei. E ta mane cierto cosa, mi mama di biaha ta mane, bai papia ku bo tata. Ato, mi tata ta mane, pero dikon? Ato, mi mama ta mane, si paso, abo ta konta tur kos of algo asina. Pero ta djis ta depende di e topiko, seka ken bo ta bai pa kiko. Pero eri usa esei tambe komo un superpower, right? Si esei ta bo superpower, anto eri Abo ta esun e ori ku ta bai famia planeá huntu ku e ne of por ta bo so. I mean, mi ta sigur si bo yama famia planeá anto bisa komo parent bo sa mi ke mi ke prep mi mes eigenlijk. Nan ta yuda bo. Sí, sigur. I nos tin un workshop speshal pa ouders. Nice. Sí, dus nos ta super fleksibel, nos ta traha di nuebe pa kuater. Tin mayor ta bisa nos, oke wak, ami ta kaba kuator, pero abos ta sera kuator, ami ta bai wak si mi por haña un ora liber, nan ta bin, nan ta sinta serka nos i nos ta nos ta duna e workshop. Atrobe anos no ta esun ku ta bai bisa bo wak asina aki bo tin ku hasi el, asina aki e mester wòrdu hasi, pero si nos por brinda e guia. Pasobra atrobe e tópiko no ta fásil. Por ehèmpel, tur ora ami ta hasi e joke di ku ami no tin yu, pero mi por imagina komo mayor Bo yu por tin 35 aña mes, pero e ta keda bo baby. Forever e ta bo baby. Dus e ta tuma un rato pa realisa ku e baby ei a krese, anto el a kabi hasi e pregunta ei i mi a panic. Aha. It's ok, and it's okay, right? Sí. It's okay. Mi ta kere tambe, um, yes, Holly, tu kere No, bisa? Harry, te Harry, você, no, no ta algo fácil. Bon, a mi, mi yunan ta grandi caba, mi tin un di 31 i Un di 27, pero e periodo ei no ta un periodo fácil tampoco. So, pa colmo ami mi yu muher ta esun mas grandi y en berdad e ta esun cu ta mas close cu mi. Y pa yega na e tema ei no ta algo fácil pa Lito Laclé. No, no, polis ban. No, no, pasobra atrobe e ta bo prinses. Bon ke pa e bai entregue na un hende cu no ta su futuro. Bo comprende? Dus e ta un poco duro bisa pero ta asina e ta. Y danki Dios ta bay bon ke men tur dos ta haci nan bida awo aki, mi yu homber y yu muhe ke men. El a bai, pero no ta tur hende tin e, No. e success story ki pa konta. Korekto. I i e ta trial and error i gewoon even si bo hasi tur kos ku ta wòrdu konsiderá bon, tòg kosnan por bai fout pasobra e ta e e ta su mesun persona. Anto nan por hasi nan mesun desishonnan i nan por kis ku ken nan ta bai om, anto ya no tur ora esei ta work out. Right? Ok, so mi ta bisto wak e ora y mi ta kere tin hopi cos cu nos por conversa about, pero Gisley mi ke puntra bo pa tur adulto pero hobennan tambe, um, nos ta den pleno weekend hot ki otro siman tambe, full siman eigenlijk, um, con nan por haya boso, kico nan por haya cerca boso pa tur budgets, pa tur locual cu nan mester, as quickly as possible that you can share with us. Ok, um, sowieso nan por semper bishita nos. Nos a kabi ekspandé nos ofisina mirando e petishon, kuantu kliente nos ta haña, nos mester tin espasio pa por cater tur hende. E hit di e momento ta nos condom menu. Asina ku bo drenta ofisina di Famia Planea bo ta wak esaki i e promé pregunta ta manera, ok, un menu? Serio? Kiko e ku aki? Anto pakiko e condom menu? Paso hopi biaha ta lubidá ku condoms ta e úniko produkto ku ta protehá kontra malesanan transmití seksualmente i ta e úniko ku ta protehá bo tambe pa ku esaki i kontra embaraso. I hopi biaha nos ta haña e hóbennan maskulino ta bisa nos, Ai no, kondom ta lòf, e ta kita e feeling, mi no ta sinti mesun kos, ugh, e ta hole malo. Ante ori, mirando ku Famia Planea tin 24 diferente kondom, nos ta manera. Mas kere sabor. Tambe tin, tambe tin, tambe tin. Nos ori nos hasi un menu pa asina por e hoben por wak i e adultonan tambe wak ki tur tin. Tin kondom di sabor, koló, tekstura. Dus e excuse ku un kondom ta laf, eigenlijk ta non-existent. Yes. Paso si bo ta no ta gusta e holó, ey tin un holó di strawberry. Tin un holó di vanilla. Ay no, blanco ta laf, tin diferente coló. Ke men options tin. Correcto. Mas cu claro, esnan cu ta pensando hende muher pa proteha nan mes of nan no ta usando un producto ainda, nan por haña pildo, nan por haña hangua, nan por haña dos tipo di spiral cerca nos y ultimo nos a trece locual ta e implanon, cu ta e dos stafjesnan cu ta worde poni den e brasa mirando cu esaki ta un producto cu Nan ta puntrando masha hopi mes p'e. Dus finally nos a yega na e punto ku nos tene na famia planeá tambe. Dus options tin. Esnan ku kier mas informashon semper por bishitá nos website, por bishitá nos na ofisina òf por yama na 588 9591 òf via nos social medianan. Nos ta available pa kontestá kualkier pregunta. Thank you Gis, manera bo a menciona esaki ta pa hoben pero tambe pa adultonan, mi kier a recorda tur adulto cu no pasobra cu bo ta grandi bo ta immune to things, please si bo ta single and ready to mingle of mingling kora test tambe in between, I mean be safe pero test yourself make sure cu bo ta being respectful na e otro hendenan cu bo ta mingling with, mi ta kere cu ta bon puntonan y manera Gis a bisa Technically no tin niun excuse pasobra tin algo pa tur hende, se acabó so. E menu ta hopi interesante. Bo sigui share cu mi anto mi ta haña echt hopi innovative y great pasobra e ta echt contesta tur e preguntanan cu bo a menciona cu hende ta bin cune. Sigur cu si. Lito, anything cu bo kier pa hoben adultonan, por ta adultonan grandi caba y hobennan cu no ta adulto ainda pero no sa cu nan ta bay ta riba caya pa tene na cuenta e weekend aki y e weekendnan cu ta bin. Wak atrobe si bo wak bon e komportashon durante e periodo di karnaval e ta hopi importante nos ta midi nan den sifra den total di detenshon nos ta split dos kos den otro ora aki kon bo ta komporta durante karnaval i despues di karnaval nos tin e kontrolnan di motor unit ke men bo sa ku ta bai tin e kontrolnan bo sa ku bo tin ku komporta bo mes bo sa si bo ta bai bebe ku bo tin ku usa bo amigo didi nos ta avisa bo nos ta e departamento di prevenshon nos ta avisa bo tene kuenta òf konsientisa bo ku Hey, si bo tin bebe, laga un otro hende stuur. Correcto. Mane un Juve Morning, por ehemplo, wak cuanto detencion ta tin? Ke men, Cuanto ta tin Lito? Bo a menciona na cuminsamentu. 16. Ok, En- pero en en counting, sí, en counting, ke men- sí. I, i, i esakinan, di, pero di otro banda, mi ta prefera di ta detene bo, ku bai bo cas i bisa bo mayornan, ey, bo sa, sorry. Kies no make it. Anto esei ta esei ta e dal mas duro. Mihó mi tin bo den un sèl safe na warda òf den un verhoorkamer safe na warda ku di un otro manera tin bo otro kaminda ku eigenlijk ku no nos no ke pa bo ta. Yes. Ban ta honesto ku nos mes, pero honesto ku otronan tambe. Mi sa ku por ta por ta dificil pa bisa un hende ku ta bou influencia ku no por core auto. Pero ban keep each other accountable. Si bo sa ku esey ta bo plan, ku bo ke bay have fun, regel algo. Wak si den bo grupo bo por regel pa un hende ta e designated driver. It no matter si bo tin ku hasi dos trips. Manera Lito a bisa, ta miho ku bo ta yega cas, even si bo ta yega cas un tiki mas laat. Worst case scenario, ku bo ta pasa un dia, un anochi den detenshon, ku bo mester causa yeah, hopi tristesa na bo famia of otro hende su famia tambe. Thank you so much pa a bin awe mainta cerca mi un rato y conversa. Lito, esaki ta e prome biaha ku nos a conversa, mi ta spera ku no ta e ultimo y ku nos por sigui conversa. Mi ta spera. Riba diferente topiconan. Ghislaine, thank you un biaha mas y danki pa sigui share semper cosnan cu mi, pa ta un hende asina active den e community. Thank you so much. Mi kier acorda tur hende, usa sunscreen, bebe hopi awa in between, prome, durante, despues di ora cu bo sta having drinks, having fun. Cora cuida bo mes di solo, si bo sta bay paradanan den dia. Y atrobe, be nice to each other. Hopefully bo a siña algo nobo awe. Usa e knowledge ey, si no tanto bal, right? Mi kier remind boso tambe cu boso por scucha riba Apple Podcast y Spotify after tomorrow. And we will have more fun giveaways. Thank you, thank you, thank you. Y nos bay over pa Friskies y Neutrogena nan campaigns. All right, bye.